siang Bu Ambarwati. Siang tuh. Bu asmane leres Bu Ambarwati. Nggih. Tanggal lahirnya pinten Bu? 17 Januari 17. Oh, tapi lihat gelangnya nggih. Nggih leres. Bu, perkenalkan nama saya Mayang nih Bu. Saya perawat yang bertugas pada siang hari ini dari jam 2 sampai jam 8 malam nanti. Gimana Bu kondisinya hari ini? Tasih batuk? Tasih sesek. Tasih batuknya berdak tasih Bu? Nggih. Oke. Untuk itu di sini saya akan melatih cara batuk efektif untuk mengeluarkan dahaknya dan untuk menghemat energi nih Bu. Nanti prosedurnya saya akan mengajarkan, saya akan menepuk bagian punggung Ibu, nanti Ibu silahkan batuk secara efektif sesuai yang saya ajarkan. Nah, di sini saya membutuhkan waktu kurang lebih 10 menit. Apakah Ibu bersedia, Bu? Bersedia, Mbak. Ya, untuk itu saya mempersiapkan alat dan mencuci tangan terlebih dahulu, nggih. Nggih. Ibu bisa duduk, Bu. Nggih. Saya bantu, nggih. Saya ganti dengan ini ya, Bu, biar nggak kotor nanti. Nah. Nih. Sebelumnya minum hangat dulu nggih, Bu. Nggih. Dicopot mawon iki. Ya, dilepas. Pertama saya akan memeriksa letak dahaknya terlebih dahulu ya Bu. Ibu silakan tarik nafas panjang Bu. Lagi Bu. Belakang ya Bu, monggo tarik nafas. Oh iya, dahaknya terletak di sebelah kanan nih Bu. Lalu saya akan menepuk terlebih dahulu. Lalu saya getarkan nggih Bu, Ibu tangan Ibu bisa seperti ini Bu. Nah ini dipegang. Nanti Ibu tarik nafas panjang dan batukkan secara keras ya Bu ya. Yuk tarik nafas panjang Bu. Nah, udah ya Bu, ini silahkan minum lagi Bu. Ini sih Bu. Bagaimana Ibu perasaannya? Udah lega dereng? Dadanya sudah lega, Bu. Nah iya Ibu besok kalau udah keluar dahaknya. Besok kalau berdahak lagi Ibu bisa melakukan seperti tadi ya Bu ya yang sudah saya ajarkan. Nggih, Bu. Baik, saya sudah selesai melakukan tindakan keperawatan. Untuk itu saya izin kembali ke ruang perawat ya Bu nggih. Nanti apabila Ibu membutuhkan bantuan bisa menekan tombol yang ada di sebelah kanan Ibu. Selamat siang, selamat beristirahat Bu. Terima kasih, Bu. Sama-sama.